Ai leh Mangmuhna a dang i sim mai-in ah, i pai mai-in ah, Piancil a lian 7, a lian 6na ciang zo khin ta maw taw. A lian 6na ciang zo khin, a lian 7na sim ding. I sim dan nuam i sa hiam bel thei lo. Kei bang tua dan a sim hih kawikawi leng, amah a thu a late kibang hi lel lai cia maw. Tua hi leh kiman ziauziau thei cih tua nuamsa kai ciang a Piancil a lian 7 nang paipih kik hi ngei. Piancil a lian 7 a vekpi in sim ni aw. Khai le guai, Piancil a lian 7 i muh leh a neu 1na pan sim suk ni ei. Tua ciangin Topa in Noah kiangah, nang le na innkuanpih mi khempeuh teembaw sungah pai un. Bang hang hiam cih leh hih khang mite sung panin nang bek a thuman na hihna ka hong thei hi. Ganhing siangtho nupa kop sagih, ganhing a siang lo nupa kop khat, huihlak vasate zong nupa kop sagih le leitungah amau nam a manthat loh nadingin la in. Bang hang hiam cih leh tu zawh ni 7 sungin sun 40 le zan 40 sung leitungah guah ka zusak ding hi. Ka bawlsa nuntakna a nei peuhmah leitung panin ka phiatkhia ding hi, a ci hi. Noah in zong Topa thupiak khempeuh a hih hi. Leitungah tuicin a tun lai-in Noah kum 600 pha hi. Tuicin a pelh dingin Noah, a tapate, a zi le a tapate zite teembaw tungah pai uh hi. Ganhing siangthote, a siang lo ganhingte, vasate, leitunga a bokvak peuhmah a nupa kopin Pasian in Noah a thupiaksa bangin Noah pai uh hi. A ni sagih ni-in leitungah tuicin tung hi. Noah nuntak kum 600 kum a kha nihna, tua kha ni 17 ni-in vana om thuk mahmah tuikhukte puakkhamin vantung tawlette kihong hi. Paren pau cihna maw? Sun 40 le zan 40 sung leitungah guahzu hi. Tua ni tektekin Noah le a tapate Shem, Ham, Jafeth le Noah zi le a tapa zi thumte amau tawh teembaw sungah a tum uh hi. Amaute le gamsa peuhmah, amau namciat, innsa peuh, amau namciat, leitungah a bokvak peuhmah amau namciat le vasa peuhmah amau namciat, vasa namkim amau namciatin a tum uh hi. Nuntak khusanna a nei khempeuh a nupa kop ciatin Noah tawh teembaw sungah a pai uh hi. Pasian in Noah tungah a thupiakna bangin nuntakna a nei khempeuh teembaw sungah lut khit ciangin Topa in Noah kong khaknelh hi. Leitungah tuicin ni 40 om den hi. Tui tam semsem a teembaw lamto-in leitungah khangin sangto lai hi. Tui khangto-in leitungah tam mahmah hi. Tui tungah teembaw lam hi. Leitungah tui khang ahih manin mualsangte khempeuh tumcip hi. Mual liante tungah tui omto lai-a, tuate tungah pi 22 thukin tumcip hi. Leitungah a nungta khempeuh, vasate, innsate, gamsate, a honhonin leitungah a hon om ganhing khempeuh le mihing khempeuh a si uh hi. Leitungah a om nuntakna hu a nei peuhmah a si uh hi. Mihing, ganhing, a bokvakte le huihlak vasate, leitungah a om nuntakna a nei peuhmah amah in phiatkhia hi. Leitung panin amaute kiphiatkhia hi. Noah le amah tawh teembaw sungah a om teng bek a suakta uh hi. Ni 100 le ni 50 sung leitungah tui om hi. Sim kammal tan ciatin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le guai, Noah thu nidangin zong gen ngei hangin maw, Hih Piancil a lian 7 a lian 8na sungah Pasian bek pau in Noah pen pau vet lo. Noah in khatvei zong dawng lo hi na sim leuteh. Pasian cih bangbang sem ci lele dawng se lo. Ei hi leng Topa cikmah piang ngei lo bang cih ding ci question tam mahmah dei ve maw? A hiang Pasian in a pau takteh Noah pen thupi ka sak pen. En zong tua bangin thu um leng hoih ding hi. Topa kammal in tua ci hi a cihna le um lel leng. Tua cih sa mang maw? Hua khatah tua ci hi cih teitei kul lo. A cih pen mah um leng Topa na lamdang sepna inn sungah mimal ang piang ngiat ding hi. Ina a lian 7, a lian 8, a lian 8 bel sim kei ni na. Hih Noah bang hangin tuicin tung tawm khat hong gen ding a Lai Siangtho i sim kik manah. I theihsa mah bangin, i gensa mah bangin maw, leitungah siatna, paktatna, Pasian deih loh omna cinah hih a beisate, a ngana, a guknate ah Piancil a lian 6na bangah en phadeuh lehang bang om hiam cihleh mihingte kisia ci ngiat hi Pasian mai-ah. Ngaihsun ni ve ua, USA gam ah i tun khit takteh mithat ahileh a kizong hia palikten? Mithat a omna le kizong ahi ve, a muh dong uh maw? A taikhiat kei dih gamdangah kizong in mu hamtang, a muhte bangci thongah kikhia. A dang a kithat a om lai hia? Om kik veve. Ngaihsun ni ve ua, tua lai-in thong lah om lo ding. A siate pen kum 70, kum 80 a nungta hi lo hi aw. Kum 700, kum 800, kum 900 nungta, a siate pen sawtpi a sia ding ahi ve. A lauhuai dan ding a gilote maw? Tuate khawng tawh kiveng kha peuhmah leng ol lo ding hi. Kum 900 bang kiveng mawk le a gilo mahmah mi thatthat tawh. Ngaihsun dih ve ua tun. Tua a gilote kiman ziauziau nangawn i lau lai ve, pusuah ding maw zan ciang. Tua lai-in bangzah dongin lauhuai ding leitung. Hih commentary dangte ah i sim takte Piancil a lian 6na lian bang pen bangci gen zen hiam cihleh, tua hybrid minam maw taw, i en ngalkhuang cia, giant minam maw, ngalkhuang namte a lian mahmah mi pi 14, pi 32 a sang nangawn om ci ve maw? Tuate nah mihing pongman ei dante simmawh bawl inah a sa khawng ne mawk hi ci ve, a sa ne. Tua bangah a om uh takteh kithahna tam piang luai maninah pongman mite in thuak zo luai man Pasian hehna zong tua pan kipan hi ding hi ci mawk ahi ve. Ngaihsunsun lehang gitlohna pen koi pan pan piang hiam cihleh mawhna pan hong piang ahi ve. Tunin i gitloh kiukiau le zong koi pan hong pai hiam cih i theih ding thupi hi. Tua pen koi pan hong pai hiam cih Satan kiang pan pai hi. Gitlohna khempeuh Satan kiang pan pai hi. Migitna hileh Topa kiang pan pai hi. A hiang dawite migit a guan pawlkhat om ahi ve. Ci ciat a maw? Pawlkhat lungduai mahmah tawh dawi kiang pan hong pai zong pawlkhat om ahi aw. Kha khentel theihna i neih ding thupi e tua pen maw? Pawlkhat lungduai mahmah hi puatpuat kei inah a hoih mahmah i sak lei lo, dawi nasepna zong hi thei maw? A hiang lungtom bangmah pau bangbang pawlkhat zong lah a lung na tom khin khol lo maw? Kei dan pawl maw? Amen. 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 Nakpi ci ve ua. Ngum lo maw? Tua ci khol lo kai kei bang maw? Ka pau phau bang pong maw khang. Mi hehpih thei kai ve. Amen. Tua i lalai ve lungsim sia mahmah inah pau dakdak cihsa maw? I suah dandana pau lel, pau lel ding. A hiang lungsim sia nei lo ding. I lungsim siangtho ding. Amen. I gensa mah bangin siatna bekbek pen kum 1656 ci zen ei no, Adam pian paninah, Adam khang paninah, Noah tuicin tun kum dong a kituat takteh kum 1656 sawt ci zen. Kum 1500 sung a sawt. Migilo tua za tam pen a lauhuai dan ding mi bangzah si mawk ding hiam? Kigen thei lo hi. Pasian a awlmawh loh dan uh pen khat le khat a si nangawn kidawnin a sa nangawn kinei mawk. Tunin mi sa ne cileh a lauhuai dia. Na kihta dih viang i vengpa. Nupite bang na pasal maw tangval lai, Aizawl lam a pai lai, mi sa ne hi ei. Mi sin khawng zu tawh mi hi kici le na lau dia. Khauh pai ve le hi peuhmah bel kihta ning ei, i ci pah kei phial zong i lungsim ah om diai ve maw? Tuni in ah ngaihsun ni ve uh a, kum 1500, kum 600 bang migilo bekbek leitungah om in, tatsia mahmah in kuamah kihon zo lo. Pasian in nawngkaisa ahih manin a ettet takte mi thupi mahmah nih na mukhia hi. Amen. Piancil lian 5na sungah kua mu hiam cih leh Enoch na mu in ah, Enoch pen tuicin tun nading Pasian in gelkholhsa nei in leitung sawp ding ci-in a gelkholhsa om. Enoch pen tuicin tun ma leitung gentheih ma in ah na lakhia hi. Rapture pai hi amah maw? Amen. Ahi hang Enoch pen Pasian tawh kikhawl ci-in ah, Piancil a lian 5na a neu 22na ah, kum 300 sung Enoch le Pasian kikhawl a ci mawk hi. Kum 300 sung Enoch le Pasian kikhawl a ci. Tua ahih man Pasian in ah gentheih thuak ding deih lo ahih man na lakhia hi leitung pan. Rapture pai hi. Hiah Piancil a lian 6 a neu 9na ah, Noah tangthu hih bang ahi hi. Noah thuman mi khat hi a, ama khangah pau bang lo hi ci. Noah pen Pasian tawh kikhawl hi ci. Ahi hang amah kila hia? Kila lo. Amah pen tua tuicin pen a phul dia Topan sawl hi mawk ahi ve. Khat veivei thu-um mite maw i theih dingah Pasian tawh kikhawl citciat zong pawlkhat pen a nuntakna hong tangzang zaw doh ding e, hong baih zaw doh ding ahi ve. Ahi hang pawlkhat pen a hamsa mahmah kiphul kha ding hi. Ahi hang a hamsa phulkhatna maw, Pasian thu mangin om kike in Topa paute, Topa kammalte lungngai-in i nuntakpih a, i phul nak leh tua sungah ei pen suahtakna ngah dingte hi hang. Amen. Hih tangthute ka simsim, ka simsim takteh Enoch lah Pasian tawh kikhawl ci a, Noah lah Pasian tawh kikhawl ci a, bang hanga khat la-in khat pen leitungah koih in ah siatna gimna phul dingah koih mawk hiam? Ci ka ngaihsut takteh, aw, thu-um mite zong tua bang ahi ve. Kuamah i hauh khit lohpi, kuamah i pil khit lohpi maw taw. A pil tuam om, a hau tuam om. I vekpi-a Jesu min tawh i hau zo i ci a, i awt hang kum kua bang pha ta. Pawlkhat in tawmkhat nei, pawlkhat zong a ngei ngei mah ngei ve maw? I lungkiatna dia gen lo ka hi. Lungkia vet lo ding hi hang. Amen. Noah in zong, kei kikhawlkhawl napi, kei la lo ahih takteh ci a lungkia lo hi. Topa cih bangbang sem hi. Tembaw lam o a cih teh lamlian hi. Amen. Amen. Tuni-in ah innkuan a dingah tembaw i lam kul hi. Suahtakna tembaw. Tuni-a antang thungente zong a tua phial mah hi ve, innkuan a dinga suahtak nadinga, sipuai ahi zongin, pinya ahi zongin maw taw, pilna ahi zongin ah, neih le lam a ding ahi zongin ah, mazan daupai nading ahi zongin, ei mahmah kipumpiak a, i tembaw kilamlam ahi ve. Amen. Topa lam zo ding thupha hong pia ta hen. Na gei-ate kiang na tembaw lam na zo nai hiam na kici dih vo. Pawlkhat bel kipan nai vet lo dih lai ve maw. Ngaihsut a zong nei nai lo, lam sawm vet nai lo. Tuicin bang tung dih kei ta, lam sawm nai lo. Noah in maw, tembaw lam pen hih, i Lai Siangtho kante'n ah kum 120 bang lam ci-in ah, amau cih pen zui ni-in ah, a hiang a Lai Siangtho sim leng phasak lo kai cia maw ken. Bang hang hiam cih leh, ta a neih khit ciang tembaw lam pan ahi ve Noah in maw. Kum 500 a phak a ta nei ahi ve man. A peng hi lai maw. Ta thum nei ve a peng. Suah khat a suak ahi. Kum 500 a phak a. Kum 600 a phak teh tuicin tung ci ahi ve. A hiang le den a i sim. A hiang i mipil ta pen zui zon in maw, ei a pen kuaman mangkhol kei cin maw. Amau ah man in man kei zui pong ni ve. Khialhna luat zong om kei e. Tua khawng zong maw, hell tunna liang ding bangmah om kei in ah, mang lel ni. Kum 120 sung tembaw lam cih pen ngaihsun ni ve ua. A zi mahmah in zong cimtak ding hi. A tate gen nai kei uh, tate. Tun paliante, papaute, Pa Tuangte, Pa Paupi hiah, Sia Zam Tuangte, Sia Suante hiah, Khaipute, Papi pawl hiah, Pa Thang Boihte, ngaihsun ni ve ua. Na nasep khat uh mi in tembaw a lam le gun gei a lam ahi ve. Tun pen aman koi a lam, mual tung a lam hi lai ve. Khauh paih dan maw? Khat veivei Pasian hopihna za a i pai takteh mite ngaihsutna tawh kito seh li, kikel ki ahi ve. Ahi zonga Topa pen mah man pen den ahi ve. Halleluiah. Pawlkhat ten hi zo dih ahi maw ci, kamsanna khawng hi zo dih. Ahi zawh le ahi zawh loh pen Topa thu ahi ve. Ei pen a um ding tavuan a Topa in hong piak ahi ve. Um suk thikthek lel ding aw, hi mai ci lel ding. A pian lel a pian kei lel, a pian kei lel hong Topa min dai dih lel. A pian lel a Topa minthang dih lel. Ei min siat nang ding zong om lo, ei min phat nang ding zong om lo, um dih lel ahi ve. Na upna le nang suan na lamdang piang dih lai ve. Mite kiangah Peter in bang ci hiam cih leh, Peter te ahi zongin ah Judah maw, Jesu naupate. Hih Noah pen a tembaw lam kawmin kum 120 sung a lam ahih leh tua sung teng khempeuh Pasian thu gen kawmin lam hi ci hi ve. Sing a sat leh zong kikhel un, na lungsimte uh kikhel un, kipuahpha un, kisikkik un ci-in awng tautau hi ci. Mual tung pana awng tautau. Mite in zumuai luate, hih bang mihai, nang balkanin a hai om kei niteh ci-in ah kosanin a nuai pan otsan uh hi. Mite nuamsa in bangci nuamsa hiam cih leh Mate a lian 24 sungah en lehang, mite in bangzah dongah nuamsa in khua phawk lo hiam cih leh Mate 24 a neu 37 pan simsuk ni ei. Noah hun lai-in upmawh loh hun khatin tuicin a tun bangin mihing tapa zong up hun lohpi khatin hong pai ding hi. Tuicin a tun ma hunin tembaw sungah Noah a tun ni hun ciang dong mite in an ne zu ne-in om uh a, mo kipi mo kikha-in nuntak ngeina bangin om uh hi. Tuicin hong tungin tui in mi khempeuh a tupcip hun ciang dong kuamah in bangmah a theih loh mah bangin mihing tapa zong hong pai ciangin kuamah in theikhol lo ding hi. Noah hun lai-in zong hih bangmah in ah kuamah in awlmawh lo hi. Mihing tapa hong pai ding ciang zong kuamah in awlmawh lo ding hi. Tu-in tapidaw tampi takte in Jesu hong pai ding na cih cu ka pu hun lai hi, ka pa hun lai hi. Tun bang a ngei ngei mai lo maw, a ci tam mahmah hi maw, siapipi nangawn. Tua sangin na lungdamna thu gen khinkhian unla, tua hong pai ding khawng hong ut ciang pai hen ci. Hi lo, nungzuipite in i lametna pen tua hi ci mawk ahi ve. I thu upna a khiatna pen tua i lametna hi ve. Halleluiah. Hong pai pai ding, tuzan hong pai ding, zing ciang pai ding ci zah dongah i lawp ding Topan deih hi. A lawp zo ding Topan thupha hong pia hen. A lawp zo ding Topan thupha hong pia hen. Khauh pai mahmah hi lala ke. I lawp kei le pen poh a kitung lo ding, a kipai lo ding hiam kithei lo maw? A lawp mahmahte maw pai lo om lai dia cia maw? Nidang in ah kidong ngeingai in ah, hih hun nunung ding tawh kisai a lunggulh teng kiho ngeingai in ah online ah. A um lo lah om a, a um ei teng lah om a, koici bang, koici kiphisian ding hiam ci-in ah kikum ngeingai ngei kai ve ua. Kei zong ka cih nang thei tuan lo ka ci a, tawpna bang ci ka hiam cih leh, a umte a dingah pai ding hi lel in, a um lote bel na om lai ding hi lel e ka cih leh, pawlkhat in bel hih sakhol kei ahi zong hi a sa khat le nih bel om bilbel maw? Na khempeuh upna tawh hi ciam maw? Jesu zong Honpa Gumpa i san takte, i up takte kingah hi ve, gupkhiatna. Kha Siangtho nangawn zong i up kei le kingah lo hi lai ve. Um ngiat a, deih ngiat in, lunggulh ngiat tua teng a kingah pan ahi ve. Amen. Amen. Tua ciang rapture laktohna, siangtho, mi siangthote laktohna khawng zong i up ngiat le bang ci ahi, hong kila dih mawk ahi ve. Halleluiah. A um zo dih Topan thupha hong pia hen. A lawp ngiat dih Topan thupha hong pia ta hen. A sia rong sim ning, Piancil a lian 7 a neu 1. Tua ciangin Topa in Noah kiangah, nang le na innkuanpih mi khempeuh tembaw sungah pai un, tembaw lam khit ciang ahi aw. Bang hang hiam cih leh hih khang mite sung panin nang bek a thuman na hihna ka hong thei hi, ci mawk hi. Noah pen Pasian in bangin mu ahi? Leitungah amah bek a thuman a mui mawk ahi ve. Tua dinga Topa in nang le kei hong deih hi. Jesu hong gupkhiatna pen tua dinga Topa in hong deih ngiat hi. Topa in hong gum khin, Jesu in gum khin, hong tan khin, singlamteh tung si khin, manta, kei pen Pasian in a siangtho pen a mu hi. Hi lo. Topa siangtho hong muhna pen bang hiam cih leh Adam khang pana luahsuk mawhna pen a siangtho na hi ve tua. Nei nawn lo na hi ve. A hiang nisim nuntakna pen nisima Topa tawh kikhawl a i tonkhop kul ahi ve. A tel ding Topa in thupha hong pia hen. Pawlkhatte in Noah in maipha mu, hehpihna ngah, grace ngah ahih manin ah amah pen teembaw tawh kihonkhia hi. Mawk hotkhiat lo hi e. A kihotkhiat nang teembaw lamsak ngiat hi. Topa in lamsan pia lo hi. Gimtawl pia lam hi. Mite simmawhna thuak hi. Mite in man kei teh ci ngiat hi. Tuni zong thu um mite a baih dan khatin ngaihsun kha kei un. Paul in zong bang ci, gupkhiatna na ngah nadingun hahkat unla hanciam un ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua gupkhiatna pen Jesu honpa gupna sanna pen a gen hi lo. Ni tawp ni ciangin gupna hong kilak nading, note hong kihotkhiat nadingin hahkat un ci ngiat hi. Jesu hong gupkhiatna, Adam khang pana luahsuk mawhna pana hong gupkhiatna pen kuaman kithalawh thei lo hi. Tua pen Pasian a khawnkhong a hong piak hi in, Jesu Khazih pen en ka gumpa ka Topa hi ci-a um takpi a i sanna tawh kingai ve. Ahi zong nisim nuntakna bang ci, na teembaw nangman na lam kul ahi ve. Tuicin hong tun ciang hong kigupkhiat nadingin na lam kul hi. Gimna lianpi hong tun ciang hong gupkhiat nadingin i lam kul hi. Tua ahih manin a siangtho ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei ka siangtho zo ding hi ci vo. Amen. Tua dingin zingsang na thote na ci un. Nitak na lupute na ci un. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte in mihing kihoih zo lopi ci den kei. Tua pen na lungsim uh pan lakhia dih uh teh. Kihoih zo lua hi. Topa'n a hoih mu hi mi maw. Nang muh lua kisa Daniel-te Topa'n mu mawk hi. Daniel maw, Topa'n mu mawk ahi aw. Tua man tunin nang zong Topa'n hong mu thei lua hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Daniel-te, Samuel-te pen Pasian in hoihsak ngiat hi. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. A nuai-ah bang ci-a, a neu nihna ah, ganhing siangtho nupa kop sagih, ganhing a siang lo nupa kop khat. Huihlak vasate zong nupa kop sagih, leitungah a nam, amau nam a manthan loh nadingin la in ci-in ah. Hih a tunga a neu nihna penah ganhing siangtho nupa kop sagih, ganhing a siangtho lo nupa kop khat. Hihte pen bang ding hiam cih leh ganhing tampi tak a kop a kopin pai napi-in, hih tengah a laksak a siangtho pen kop sagih i se hi. Hihte pen banga kizang ding hiam cih leh biakpiakna kizang ding zong hi, tuate mihing i nek ding zong ahi ve. En sa khempeuh i ut ut zusa tai lai khawng kapa thata i nek hang Judah-ten ne lo ahi ve. Inn lam khawng bangah Mizote bang mah tawh zusa thangsian en a vun khawng hok lai ve maw? Hang. Tua nangawn pen gimnam siasa in ah sathau khawng tawh, methu khawng tawh kikang. A hiang Mizote bangin a tua a gilpi zong lakhia lo. Ai ci pian mei a khul phei ve. A mul teng kangin phiat phitphit in tawh pen ui ziau ve tui tawh. Hawp keikei lele. Hiah Sia Zam Tawng teng hong thei dih ven. Ko Mizote tawh om khawm e maw. Kinai mahmah ka khua uh. Hih ziahziah lel amau. A hiang Pasian mi taktakte in na pheng nek lo ahi ve. Amen. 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 Hei, aksa khawng bang hang kine? A khe kai mana kine ve. Vatawt khawng bang hang en ne? Lai Siangtho sungah siangtho ta hi, Pasian in siang, Jesu in siangtho hi ci le siangtho hi ci a kine hi. A taktak a Judah danin tang ni ci leng vatawt nangawn a kine lo dih ve. Bang hang? A khe ka lo ve mah, a vekpi ki, bai? A vekpi kimat mang e maw. Ai a leh. Tua ahih manin ah nek ding nek lo ding pen bel ken hong gen kei in tutung ahi zongin ah, hih tengah a siangtho ding ganhing a cihte pen mihing nek ding le Pasian biakna kizang ding. A hiang tua khit takte a nung a bang om lai, ganhing tampi tak a kop a kop a Pasian lutsak ahi ve maw. Ahi zong hiah special pen vasa nam sagih, khe li nei nam sagih Topa special in koih inah, a siangtho din koih inah, mihing nek theih din zong a koih hi. Amen. Amen. Hih ka ngaihsut takte a nuai sim lai ni, a neu 4na bang hang hiam cih leh, tu zawh ni sagih sungin sun 40 le zan 40 sung leitungah guah ka zusak ding hi. Ka bawlsa nuntakna a nei khempeuh, a nei peuhmah leitung panin ka phiatkhia ding hi, a ci hi. Noah in zong Topa thupiak khempeuh ahi hi. Khat kam khat zong dawng lo, Topa cih dandan a hih hi lel ahi ve. Noah i dawnkikna i za ngei a, i sim ngei a, om lo, a cih bangbang sem. Tunin Topa cih bang a sem zo, Topa in thupha pia ta hen. Hih Lai Siangtho ka simteh bang phawk ka hiam cih leh, ganhing nangawn a nam a nam a tembaw tung paisak in, a hiang mihing pen paikhuan ngah lo mawk ahi. Bangzah dongin se mawk ding hiam? A naksiat dan ding Pasian mai-ah mihing. Tun zong Topa i lungsimte ngen le siat dan ding maw? Et theih in a kihih zen leh nang zong en ngam lo ding teh. A hiang tua lungsim pen a siangtho theih na dia na lunggulh le Kha Siangtho in huh ding hi. Amen. Lungsim pen siangtho thei lua hi. A hiang lungsimah a hoih lo na gel khak hang na taktakin sem lo dingin na khensat le thupi zaw lai hi. Amen. Pawlkhatte in lungsimah mawh khin ahih maninah a taktak na sep lo hang mi mawh hi ci hi lo. Pasian inah na lungsim uh a cih a gen takte i lungsim tawngah i koihkoih a, i golsaksak le bang ci ahi, tua pen hong pusuak khia din muh thei hong om ding ci-a lauhuai hi. Tua ahih man na lungsim uh hoihsak un a ci hi inah, i lungsimah a hoih lo i gel khak le zong sawtvei koih lo ding, phiatkhia pahpah ding, a taktakin semkhia kei po lete tua pen mawhna hi lo hi. Amen. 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 Nakpi citen tel ta hen. Amen. Tua pen bang hang ci ngam ka hiam cih leh vantung na tun takteh, thaman a kihawm takteh, ka lungsim a semsem mai nge cih bang kingah lo ding uh a tengah. Ka lungsim a piakkhiatna khawng piakhia ziahziah mai nge cih bang tawh huat tengah thaman kipia lo ding hi. Na sep taktak tawh kipia bek ding hi ve. Na khempeuh i sep taktak tawh a hi kihi uh bek ahi ve. Amen. Hei, company khawng nai 6 in lap mai nge, lupna tung pana na supervisor te sam inla, nai 6 a clock in mai ve ka lungsimah kingah lo, a taktak a pai kul hi ve. Na lungsim bel sim en thei lehang, ei on nai 6 lap a kuan nai ve, na lungsimah na thawh lo hang. A hiang a kuan taktakte pen clock in a sum a ngai ve. Thaman a ngai ve. Tua ahih manin lungsim a siat hang a pualamah a taktakin gamta kei lecin tua pen mawh lo ahi ve. Amen. Amen. A tel ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Pawlkhatte in tua zak takte Jesu cih khawng na lungsimah tua nu tawh na mawh le mawh khin a cih khawng tua tawh kap ding hi. Jesu cihnopna pen tua hi lo. Thukham hilh siate a kap nop man bek ahi ve. Amen. A tel ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ngaihsun ve ua, mihing pen innkuan khat bek la hi lawmlawm ahi ve, Pasian in tembaw tungah. Ganhing ahih leh bangci a namkim a kop a la hi mawk ahi ve. Mihing pen ganhing sang niam zaw ve tua hunin Pasian mai-ah. A lauhuai dan. Mihing pen ganhing sangin kiniam zaw thei ahi aw. Tunin mihing sen din Topa'n thupha hong pia ta hen. A neu 6na ah khawl deuh tengah a neu 4na pen sun 40 le zan 40 sung bangci ahi, leitungah guah ka zusak ding hi. Sun 40, zan 40. 40 nambat pen maw, thupi mahmah. Jesu in zong an a tan takte bangci ahi, ni 40 an tang. Egypt gamah zong kum 400 val saltang uh inah paikhia uh. Ahi a leh tua takte bangci, San Tuipi a kan khit takte kum, ni 40 khit takte Pasian thukhamte suangpekte ngah uh ahi ve. Tua banah bang na thei om lai a 40. 40 om lai, tampi tak om lai, na theih pak uh om hia? He. Mosi in khatvei a va pai cil in ah, ni 40 sung Pasian in thu hilh in ah, bang ne ding, bang ne lo ding, bangci makaih ding Israel mite cih hilh in ah, thukham suang pekpi pen ni 40 a ngak hi lo, a piak pai ve maw, a piak pah. Tua banah thu tampi tak hilh in ah, ni 40 sung sawtin a kum takte milim na bia uh ahih cianga suang pek tawh a den takte suang pek kitam in ah, tua takte kahto kik in ah, ni 40 mah Topa kiangah ngak mawk ahi ve. Ni 40, ni 40, ni 40, ni 40, 40, 40, thupi mahmah. Tua hangah kei zong kum 40 ka phak ciang zi nei kai ve. Ci se na ci mawk huai mai lo maw? Pa Pau, nang e le 40 pha nai kei ni te maw na nei in. A taktak 40 na ngak ding ahi ve. I ciamnuihna hi e. Kei a bel thu lut sam kei tei teng a maw? Leitung a neu 6na, leitung a tuicin a tun lai-in Noah kum 600 pha hi. Tuicin in pelh, tuicin a pelh dingin Noah a tapate, a zite le, a zi le a tapate zite teembaw sungah pai uh hi. Ganhing siangthote, a siangtho lo ganhingte, vasate, leitungah bokvak peuhmah a nupa kopin Pasian in Noah a thupiaksa bangin teembaw sungah Noah tawh pai uh hi. A ni sagih ni-in leitungah tuicin tung hi. Ganhingte pen Noah in a sap hi lo ei aw. Topa in paipih, Adam zong, Adam kiangah Pasian in ganhing paipih ahi ve. Ganhing khempeuh, a bawl khempeuh paipih. Eden huan sungah, Adam, na cih bangbang a min amau hi pah ding hi. Gen o! Sakol a cih leh sakol ham a ham pai ve, sakol pen maw. Vok na ci kha leh pen, tua pen sakol, tu laitak sakol pen vok na ci kha leh vok hi ding ahi ve. Adam cih bangbang a piang, tua pen Adam in gam sung teng zong a, hua tak a sakol, hua lam a saikoi tam tam maw, a zong hi lo. A omna khat om in, Pasian in tua ganhing teng paipih hi. Tua mah bangin ah, teembaw tungah a lut ding uh takte, teembaw sungah a lut ding takte, Topa in ganhing khempeuh paipih ngiat hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah, suahtak nading pen Pasian cih bang mangmang lehang, Topa kiangah en bel tinten in ah Topa thu mang lehang, i suahtakte zong maw, ei hanciam kul lo, i innkuanpihte, i sang i suai teng suakta ngeingai ding hi. Amen. I neih i lamte nangawn zong suakta ding hi. Praise the Lord. Amen. Cikmah in Noah in ganhing tua zah nei ngei lo ding hi. Ahi zongin ama neihsa suak mawk hi. Thumanna thupi mahmah hi. Amen. Topa thumang ding thupha hong pia ta hen. A neu 11 ah, Noah nuntak kum 600 kum a kha nihna, tua kha ni 17 ni-in vana om a thuk mahmah tuikhukte puakkhamin vantung toilet, padenpauh a cihna maw, khangnote na theih lo, toilet a cih pen padenpauh maw, window. Vantung toilet kihong hi. Sun 40 le zan 40 sung leitungah guah zu hi. Tua ni tektekin Noah le a tapate Shem, Ham, Japheth le Noah zi le a tapate zi thumte amau tawh teembaw sungah a tum uh hi. Nungakte, tangvalte, nungakte bang, na teekpa ding uh min hai mahmah cileh na zui ngam uh diam? Tangvalte, na pa uh mi sep loh tatang sem dingin mi, mi hai a tuat leh a nung na zui ngam mah uh diam? Noah tate zong thupi sa ngiat kai ve. A mote zong thupi ahi ve. A tawp dong zui ngiat uh hi. Innkuan khat cih pen kithutuak leng a kigualzo ahi ve. Ei sante kai len le maw, kigualzo lo. Ken tua deng e, kei tua ci om ning, kei nungak ta, kei tangval ta, a pualamah om ning, kingah lo. Pasian sungah omkhawm ngeingai ding, gualzawhna tua pan pai ding ahi ve. Amen. Mang dana om lo ding hiang, Zo dana om ding hiang. Ei Zomi pen piancil pek pana hong pai ahi ciam maw? Noah khang pana kisim ahi cianga. Amen. Halleluiah. Mangte bel hua gawl kawm pana kisim ahi cianga, en amau a la lo ding maw? Telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. I gen nop dan tel nute maw. Hih tengah gamsa peuhmah amau nam ciatin, innsa peuhmah amau nam ciatin, hihte pen dena a sawlte ahi lo maw. Tatata gamsa tampi tak hong pai a genna hi maw. A bokvak khempeuh amau nam ciat le vasa peuhmah amau nam ciatin a ci. Vasa namkim amau nam ciatin a tum uh hi ci mawk hi. Noah in hawl kul lo, kaih kul lo, sap kul lo. Nuntak uh sanna a nei khempeuh a nupa kop ciatin Noah tawh teembaw sungah a pai uh hi. Cihnopna ah Topa in pungsak nuam cihna hi. A nu khat le a pa nih paipih lo hi. Ahih kei leh a pa khat le a nu sawm bang paipih lo hi Topa in. Hih tengah zong pilna om ahi aw kha sungah. Amen. Amen. Nidang in ah kidong ngei in ah, David te khawng, Solomon te khawng zi tampi nei lo hiam? Nidang in ah tuate pen koi lai phot un, mi pil thei mahmah maw tun ciang. Mawhna hi lopi amau kamsangte nangawn, siampite nangawn zi nih le thum nei lo hiam ci. Ahi hang Topa Kha Siangtho hong telsak mahmah khat pen bang hiam cih leh, nidangin Pasian in ah lei piancil in ah Adam le Eva bawlin pasal khat le numei khat bek bawl hi. Tua pasal khat le numei khat a bawl pen Pasian in pung un cin pungsakin, a pun nadingin numei tampi bawl lo hi pasal a dia. Amen. Tua pen a hoih mahmah dinga Topa in a bawl hi ve. Ahi hang mawhna hong bawl takteh kisiamang ahih manin Pasian in Eden huan pan hawlkhia. A hawlkhiat takteh Pasian tawh kikhawl nawn lo, omkhawm nawn lo, Pasian thu mang nawn lo ahih manin ah mite a piatteh a ut bangbang in Satan sawl bangbangin ki-om in ah zi tampi zong nei thei, pasal zong tampi nei thei hi. Ahi hang Adam nihna Jesu singlamteh ah hong sih khit takteh Eden huan a Eden nopna pasal khat numei khat nupa pen Topa in hong pia kikin thu um mite tua i zuih ding thupi hi. Amen. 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 Nakpi ci un amen. Hei. Mite in bangbang ci hang Adam masa mawh ahih manin tua bangin paktatna om mang a, ut bangin ki-om a, ahi zongin ah Adam nihna hi Jesu singlamteh tung sih takteh bang ci? Adam nihna ahih manin ah amah siangtho ahih manin ah a mite siangtho kul hi. Halleluiah. Tua ahih manin Eden huan a Pasian piak lian bangin pasal khat numei khat tawh a kilungkim hi. Amen. Hei, tua ahih manin ah Pasian nasemte zi nih nei lo ding a cih tua hi ve Paul-ten. A vekpi in sian pia leuh. A gen uh takteh lai kikhak, Paul-te khawngin lai a khakte uh a kimansuah hun khat om ci lai ve maw? Nunga i sim, pawlpi sagihte sungah Paul in zong laikhak a hiang mansuah uh ci maw? Paul in laikhak khong mansuah om hi lai ve. Sardis pawlpite ban mansuah ci Paul laikhak maw? Tua ahih manin a Lai Siangtho sung om lo maw amau a? I gennopna ah Paul-te, Peter-te, Jesu nungzuite in limphatakin tua thu na hilh uh hi cih tua. Ei bek hi kei, ei ate bel hoih thei in maw? Online pah zate a dinga zong i genna hi. Amen. Neu 16na, Pasian in Noah tungah a thupiakna bangin nuntakna a nei khempeuh teembaw sungah a lut khit ciangin Topa in Noah kong a khaknelh hi ci maw? Noah bangmah tang nawn lo, lutsakin a lut khit takteh a kong nangawn Noah in khak nawn lo, aman khak leh mite in hong zo ding hi. Topa in khaksak hi. Tua hi ciang kuamah in hong zo, kuamah lut zo lo hi. Pasian gupkhiatna i cih, Pasian hotkhiatna, tatkhiatna i cihte tua hi. Topa in a khak kei leh mi in hong zo, nang le nang na khak leh mi in hong zo hi. Tua kong gen gupkhiatna, tatkhiatna, hotkhiatna pen gentheihna pana gupkhiatna, tatkhiatna, hotkhiatna gen ka hi aw. Amen. A teltek ding Topa in thupha hong pia ta hen. Neu 17, leitung ah tuicin ni 40 sung om den hi. Ei, 40 za kik hang maw? Tui tam semsem a, teembaw lamto in leitung tungah khangin sangto lai hi. Tui khangto in leitungah tam mahmah hi. Tui tungah teembaw lam hi. Leitungah tui khangkhang ahih manin mualsangte khempeuh tumcip hi. Mual liante tungah tui omto lai a, tuate tungah pi 12 le pi 22 thukin tui in tumcip hi ci. Ngaihsun ni ve ua, leitung mual sang pen tungah pi 22 sangto lai-in tui in tum ci zen hi. Tua tuite koi pan hong pai tam? Pasian piansak hi. A nidangin om lo maw? A omna om hi. Ahi zongin ah kuaman mu lo in ah tuipi le leitang om a, ahi zongin Topan piang ta hen a cih takteh leitung buppi pen tui in tuamin mual sang pen pan pi 12 thuk lai ci mawk hi. Hih thu i ngaihsun lehang Topan sep lah bangmah nei lo hi. Amen. Amen. Tuni-in ah cina ing na cih leh cidamna tawh tuam thei Pasian hi. Amen. Amen. Vantung kongkhakte hongin, paden pauhte hongin guah a zuksak mah bangin vantung thupha kongkhakte hongin tuni-in zusak thei Topa hi. A dim a let a ngah thei hi hang. Amen. Amen. Nakpi cite ngah ta hen. Ngah ta hen. Ngah ta hen. Leitungah nungta khempeuh vasate, innsate, gamsate, a hon honin leitungah a hon om ganhing khempeuh le mi khempeuh a si uh hi. Leitungah Topa ninsa luai manin tuicin tunsakin, tungsakin ah, sawp siangin ah, leitung mi khempeuh Noah le innkuanpih lo ngal peuhmah simang khin hi. Ni khat ni ciang Topa ni hong tun takteh, a mi siangthote kilakkhiat ni takteh, Topan pammaihsa loin a om lai mite a vekpi-in haltum ding hi. Khatvei gen lai ning, a vekpi-in haltum ding hi. Pasian pen kihtakhuai mahmah hi. Ithuai zong ithuai, lau zong lauhuai mahmah hi. Lai Siangtho mun khat sim nuam ing. Tua kong ka lungsim ah om kei. Peter nihna i nge le. Peter nihna a lian 3 a neu 6 pan. Tui tawh a piansak leitung pen tui mah tawh na susia leuleu hi. Tu-in tua Pasian kampauna mah tawh mei tawh haltum dingin tu-in a om vantung le leitung a kikoih cing hi a, Pasian a um lo mite thu kikhenin a kisuksiat hun ding bek ngakin a om ahi uh hi. Pasian thudon lo, Pasian a awlmawh lote ni khat ni ciangin mei tawh hih leitung hi taleh tua i muh vantung Paradise nangawn a kihaltum ding hi. Om nawn lo ding, bei ding. Pasian in pammaihsa lo ding hi. Tuni hih sungah a piangthak nai lo khat peuh i om a, Pasian awlmawh lo khat peuh i om khak leh, online ah a zang a, a zakha, Pasian awlmawh lo khat peuh i om khak leh, hih Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Pasian in ah nidangin tui tawh sawp mah bangin mei tawh hal kik ding hi ci ngiat hi. Lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin Jesu Honpa Gumpa Topa sangin Topan thupha hong pia ta hen. Hih Lai Siangtho pen hoihsa hong simsuak vet ning ei. A neu 8na dongah, a neu 8na hong sim ni maw? Ahi zongin ka itte aw, na mangngilh loh ding uh ka deih thu in, Topa adingin ni khat le kum khat, kum khat le ni khat a kilamdanna om lo hi. Pasian in ni guk sung piansakna bekbek genin ah ni sagihna tawlnga hi. Tua mah bangin tua ni khat ni pen kum 1000 hi a, ni nih ni pen kum 2000na hi a, ni thum pen kum 3000na hi a, ni li ni kum 4000na in Jesu hong pai-in ah leitung bup mawhna tang dingin hong si hi. Amah thokikin tun kum 2000 hong phak takteh kum 6000 ni guk sung hi a, a ni sagihna hong tun ta takteh eite suakta in Sabbath ahi Jesu tangin Jesu tawh mangkhawm ding tawlnga ngiat ding hi hang. Tua pen kum 1000 manna kici hi. Amen. Amen. A neu 9na, mi pawlkhatte in a ngaihsut bangin Topa in a kamciamna a hong tungsak hak hi zenzen lo hi. Note khat beek in siatna na thuakkhak ding uh deih lo, deih loin na vekpi un na kisik ding uh deih ahih manin hong pai nai lo, hong pai nai lohna pen note hong khualna hi zaw hi. Jesu hong pai pak loh pen nang le kei khualna, i mawhna pan i kisik kik ding Topa in deih hi. Tunin mawhna i nei hiam? Khialhna i nei hiam? I kampau i khial hiam? I gamtat i khial hiam? Mite heh nading i om kha hiam? Kisik kik dih hiam? A tawpna Topa hehna i thuak loh nadingin Topa tawh kisik ngiat dih hiam? Amen. Amen. Neu 10na, ahi zongin theihkhol lopi-in guta bangin Topa hong pai ni hong tung ding hi. Tua ni ciangin nakpitakin a gingin vantungte maimangsakin, vantung nate mei-in kangtumin maimang dinga, leitung le a tunga omna khempeuh a mangthang ding hi. Tua i omna leitung khawngah kham le ngun khawng, sum le pai khawng, neih le lam khawngte tu laitak beka kidei hi a, ahi zongin Topa hong pai leh tuaten bangmah manna nei lo dinga, a vekpi-a kangtum ding hi. Ei nangawn tawh kangtum ding hi, Pasian i up kei leh. Thu um lo i hih leh ei nangawn tawh kangtum ding hi. Tua man tunin kisik kik hun hi. Topan kisik kik theihna thupha hong pia ta hen. Amen, amen. Halleluiah. Ka gengen leh sermon khat ka lungsimah om kei inah, tuni bel gen suak sam kei ning in maw. Amen. Koi teng tung ta hia le, 23na maw? Aia, a neu 23na. Aw, he neu 22 pan sim ni maw? Leitungah a om nuntakna huh a nei peuhmah a si uh hi. Mihing, ganhing a bokvak le huih laka vasate, leitungah a om nuntakna a nei peuhmah amah in phiatkhia hi. Leitung panin amaute kiphiatkhia hi. Noah le amah tawh teembaw sungah a om teng bek a suakta uh hi. Kuate bek suakta hi? Noah le teembaw sungah a om teng bek suakta hi. Tunin suahtakna teembaw sungah a lut zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. A neu 24na tawpna ah, ni 100 le ni 50 sung leitungah tui om hi. Cihnopna, teembaw sungah ni 100 le ni 50 sung om uh i mawk ahi ve. Ahi zongin leikeu nadingin ni 300 le ni 77 sawt cinah, tu-in a laptoh pen ni 100 le ni 50 in, ahi zongin teembaw sungah pen ni 377 a om uh hi. Tu-in i gennopna bang hiam cihleh, Topa in hong suaktasak nuam poh leh a thumangte, a thu i man nak leh bek ahi aw. Amen. Amen. Hong suahtaksak nop leh a thu i man kul a, i suahtak nop leh zong ama thu manga a thu i zuih kul a, Topa cih bangbang i nuntak kul hi. Tunin Pasian hong suaktasak nuamin a tapa nangawn hong pia hi. Tua ahih manin ei zong suakta nuaminah Topa belinah a cih bangbang mang lehang, tunin bang hang suakta lo ding hiam? Gimna lianpi hong tun takteh kong gengen mah bangin Enok bangin a pai om dinga, thu um veve gimna lianpi suah nawk ding om ding hiam? Hih sungah zong kigen thei lo. Tua ciangin khat hong vaikhak ding hi, kei bel pai ding kai ci maw? Amen. Ka cih takteh no pai lo dia cihna hi lo. A pai lo khat om kha lehang ka cihna hi. A kimuang lo hi lo i maw? A pai lo khat om kha lehang, cihtakna tawh Topa cih bang bek na mang in. Bang hang? Kum 7 gimna lianpi sungah zong mi piangthak tampi tak om ding ci lai hi. Pawlkhatten rapture pai le Kha Siangtho kila ci, kila lo ahi aw, om lo tua bang. Gimna lianpi sungah Kha Siangtho na sem inah Pasian mite, Israel minamte, 144000 in Pasian na sem ding ci mawk hi. Lungdamna thu gen ding, Kha Siangtho na sem ding, mite kikhel ziahziah dinah, mite second coming ah Jesu nihvei paina ah a dawn dinginah, tuu banginah Jesu note tuu hi uh ci a cih ding mi a billion ang pai ding hi. Amen. Amen. Eite i le vantung mi tawh kibang ding a. Amen. Mangmuhna sungah Jesu meikang tungtuangin, meipak tungtuangin hong kumsuk a cih pen, hih mei i muh pen a gen hi lo hi. Meipak bangah a pak puansilh ei mi siangthote gen hi. Jesu tawh a kumsuk a tuaksuk ding hi hang. Leitungah kum 1000 sung uk ngiat ding. Gimna lianpi sung pana mi tampi tak hong suakta ding a, tuate pen kum 1000 sung pung mahmah in eite in tuate a uk dingte hi hang. Kumpi za a ngahte hi hang. Tua ahih manin tu-in a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, Enoch in Topa tawh kikhawlin laktohna pha hi. Noah zong Topa tawh kikhawlin gimna lianpi pan suakta hi. Tunin tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tunin tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen.